Yes. Bicabadala kazi. Sure. I am. Look, remember, boy. What's up, man? Sure. Bheka, yo, bicabadala kazi, always killing it, delivering the speaks amahaphanim rapper, deal with it, deal with it. Bayamixa sebefuna ukufana nami. Mawuthi une-choice oneyo ugcwala ijazi esazoxovaxova liphakama ijubane yimi wena nama-runners apha wanali ijubane ezapho zokwazi ifaka isikhova sibe hereza ijubane still namanje ngirepha shit ngisane-fan base ey'mpukane abangasithusi ngoba sidakwa singakaphuzi bangasituphi bangafuni ukuthi sihlanye singakaluzi yimi lo mase ngisifisa nina nithole i-energy zip logo to the sea and try to put some remedy enemies why look and exa njengo-17 nakwizole nifuna iphuli kodwa nithole o-7 piece have a seat thatha umhlala phansi njengo-7 ungathi ugijimisa umqondo ngokudla ama-head and feet yo yanga this yanga that fuck your sick views ungangitsheli nge-beef mina sengidlela i-seafood yini khula unamazinyo ufake i-pitbull disa ngishidalwa. I'm so sorry for being rude. Gcwala ngami ngidlala isilayi ngithanda ishashalazo manakazi ngivele ngibakhwelisa intaba inhlangakazi abangatshazi bazodiseka we laba bazi ufuna ikhekhe queen uzosho ukuthi we laba bazi nami angazi noma ukudizwa mhlawumbe kuqala ngani jwayela amasimbo kwezinye iy'vizenzi itakalani ngenyathela ngibuze ikhala ngani umrepha mengidakele uvuke ekuseni esenebhabhalazi njeke ngijabule ngisho kuwena hhayi lo lento engiyiphathayo ngethunzela ingenza i-psycho fuck your silly bull cannibal awukho psycho ngakhula ngempino manje sichomela ngogalo fuck isikhanda sonke noma ngabe saba abayifundela i-mall nasekapa bazisiphaza bica abadala fuck lo omunye uyanga how can you run jozi ngoba ufukida kabanga umrepha masephasha ngizothashululu bathi kuyasinda kuyahlela ngathi sidlala utshununu hey uyangididisa ney'biliboco ziyamcika ukapa ama-breakfast ukapa lunch ukapa dinner oh no yazi bengazi senginesono uzothi uyasikhifela kanti uhlukumeza umlomo no lento iphambanisa inhloko ungasho ukuthi sikuva ngoba ngizokubhemisa okhokho ngivala isiphesi ngishiye isiduda siphezwe high high zocasha ngonyoko mengabe lithambile ikhakhayi ngiyabingelela ngivalelise ngizonto bye uthi une-focus kodwa uhlaba ugogo fucked up ihlongandleba ngisenandaba ngigila imkhuba amarepha nevumba ama-roll on agqiba iphunga first lady yokunuka ngimfuna ufifi cooper kumele angabe sayibhema menza abone fifi Cooper imibuzo ungetha ukuthi ubani owashanela ngoba nomthina unhlekza wamnika iy'nsalela umtshela u-asho ukuthi uwekho uyasidakelwa hlezi ngomlinda ngezansi ayingasehle uma ehleza besesingeniso ngoba uyangakakaqedi yonke i-cash time abafazi ngizobathengela amaphenti plus u-K.O ngizomtholela lo magogo ngimshadise nosomizi ngoba u-deserve umamhlongo ngiyagalela ngishiya benepapamuzi wiforene umeselande lokuizenza isakhamuzi mana bhuti ungapha futhi yini engathi awuthandabuzi ngifika ngokuzoqeda umoya qathaka ama-parachute ah.